Chelangbong, Long Walk to Justice mate KCKB amen ingthan thetik keng pen kedam labangso kachesong pini an ke dak Longpujan mate Kachelangso akengri an ke niphai kep ra isi an lo pini ke, 51 days lo. Kove nelitum kesang ke dak Borjan homosti arlo lo, Peyang adong arong chesang lo, si non vangbomlo, non dak Kachelangso an lo. Si nelitum pini garland dam ke Khatkhati an si pale pulo, si non nelitum pu laso tovar pen highway pen si-o si pu arlo tovar si dampo. Lasi la-an angbong dak Kachelangso mate Longpujan arat tame nangchetongdun, ning nangpathedun thek apot alangtum tame choro lo. Lapen nelitum non ephrang kedamji an sitame ok aphan keme phunji aphan alanglitum sitame kejuli nangpidun bom pusi ning cheponlo. Lapen kachari anghoi along kangni atum aphan sitame isivet alamthe si pini lethot ta puthuli-po. Labangso kemang ha 2016 aningkan pen akachesong. Non an ke ningkan nerkep lo pini arni an tame rat akemang rat akar-i kapaplengji aphan abangke aning apok kamatha la. Aning apok kamathaji kali si kachesong atum aphan keber rat aning keduk along puthot ingti ketai thu asonsi theklong lo. Kachesong atum thi thi non, reng reng non seta nelitum ke laso akemang aphuthak ke klem pachunche pusi ningje laso jorong har ke hai sitame. Lasi laso alamthe pini arni anta chelarle ra. Lasi itum prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat aphan kachinghon kachelana angthek jongsi chepaklangji pulotangte labangso aphuthak keklemji aphan abangke angring abangke chepaklang serak nangpo. Kali pulotangte angthek ke lake klang klanglo seta klang peme khangjang po thirthippo. Rat aphan ke aning apok masi avelo pu abang lake klangdakpo. Jongsi labangso aphuthak laso akemang keklemji aphan non anta angring si klangte lang pulotangte. Lasi thi te thi reng te reng pu lapu-an aseme kengsi lapu nang kengkan nangchejorlo apot. Laso akemang ke plengvek nangpo, rat aning arongvek nangpo. Rat atum laso akemang plenglo pu ke theklongvek nangpo. Lahelo. Itum ahin pen kethanji abang. Laso kachesong lake dambom pu lake. Lahelo. Pini abang la Borjan angkang abang pachethangdetpo lapusi ke kemanglo dei. Oi, pini ke dak neli ahoi abang chini-e seta dak Longpujan pen pu Khatkhati an kalilo ke dei. Borjan kalilo ke dei. Oh, pulotangte Borjan, Borjan. Borjan lang bang. Pulotangte Borjan abang kapejut dam asonsi manpo. Nelitum pusi panepo. Lasi, laso aphi abang ke pu highway abang thuketpo pu Hanjanglangso, pu ke ha Silonijan, Chokihola pusi dambompo. Pini